Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 7 tarík Me 2018 cómbar. Añí Nur Hawalong. Fattarkilla añár elakar nam, Hawalong añár farar nam. Ziyán cóoror bútore, ziyán bicí mochúri fara Hawalong buli hoó, yían añár farar nam. Tóile aziya hotá hoiyúm de tinnán sairgán point asé, théngor tólor dheñ. Théngor tólor dheñ zudi torki óiye en hoilé ki óit fare? Ekkán. Tóile dusára hotá, Kecemreni, Cemrenir mazé bicí maramari óiye, eçe hókumotor maincé Bormar modot gorér, ziyán niki sebe dhók asé, Sekkén buli hoór, Mrekjinamnu Sitapru Cér uammade. Mrekjinamnu Sitapru Cér uammade, ziyán sebe dhók asé sekkén noiya gorí boinné 1000 foijjonto manúic de asé héçe. E zagattú e zagat héçe Mopparar mazé manúic táke de 20 50 zon, 100 200 manúic táke, 1000 óile bicí dhoóñr no niya, 1000 manúic hodin bicí dhoóñr farat taralla. Tóile hédun manúic de asé, rifuzi óiye, sebe dhók asé. Tóile Sitapru Cér uá hoódde yíanot mazé, Mrekjinamnu, Kecemreni. Yá ekkán hotá, arekkán DTV ttu de asé, céña goijjé Donald Trump, Amerikar hókumot, Trump hókumot zibá asé, Trump hókumote de asé, Bangladecór raza Cék Hasina sáb, íbar hañsé especial siñçí di beçáiye, Bormallai ziyán gorá forer yían de asé, añára especial bafe goríyum, yíanoré añára sári noddúm en hoiyóre de asé hókumote, Amerikar hókumotor torfottí sáfi Bangladecór hókumotor hañsé sáfi ekkán siñçí di beçáiyore elan goijjé, ziyán Amerikar hókumote, Bormar hókumote ziyán de asé céña gorér. DTV ttu. Tóile foila cúrur modé e tinnán point einní, théngor tólor dheñ, totowor bicí salak sotor, bicí kabelot foóñiccé goi dheñ, en hoilé ki óit fare yían. Ebbe last point, point faile yó hoiyúm, noóile de asé haillar pointot hoiyúm, raittar pointot hoiyúm, yían akéri foijjonto zeddúrot zai fari. Hotáte hoóat táa foribó, Ruáingalla bóliyoré feṭó sola fore. Kiyá manúic hoibáro hon hondila asé, aif ziín asé, híin gaib gorí gomman zururot foille loibá, noóile bicí hóraf óile maf gorí diyó. Añí íinot mazé onoráttu sai, maf sai félai agottí. Kiyá hoilé sebe dhók asé ziín hoór, Kecemreni, sebe dhók asé hoódde 1000 foijjonto manúic ziín asé, dhók asé óiye, Sitapru Cér uammade, yí manúic iínoré de asé Bormar hókumotor torfottí. Sóile, Daktor Wiming e hoódde hípe de asé gil kiyá, íte peleniya cáthar uinjí, zeçé uggúa manúic nuksan óibo, zeçé decót mazé hóti óibo, híte de asé zaga yíanot zaiyóre hóti furon dibo, yá luwa forer loibo, manúic betarat foijjé talot gorí dibo, manúic, tóile te de asé héndila manúic. Te zettót héndila manúic, te zaiyóre mustokil áte áte hána der goi sóile, Bormar ar e fettú de asé céña gorédde sóil. Taráttu mut kotá zeduggún lage. Insánottú sóilte zeduggún lage, iín bekkún modot gorédde. Iín bekkún modot gorédde kiyá? Taráttu uggúa ki accíl de? Ki uggúa asé de? Dor ke mare, pehle se more. Doraile mootor age more. Dor ke mare, bemoot more. Doraile mootor age more, manúic moribár agottú mori zagói. Er gile bage bóle dóre, dóille bóle enguri tappor mare, buk sire, hoda hái fela bóle, bicí dor lager mottú, enko age íte mori zagói. Étala dor ke mare, pehle se more, bemoot more. Toi taráttu uggúa ki accíl de? Lana khai appói en hoódde, tará military loiyóre Bormar special zuddó gorí faredde, e? Héndila hodún manúic. Étalla ítarar manúic ziín rifuzi óiye, rifuzi ínoré ki gorédde? Hánaye, lonaye. Tará untú larái gorát asé. Ítarar manúicó larái gorát asé. Bormar hókumotor manúicó larái gorát asé. Hé? Toi taráttu uggúa ki accíl de? Ke Cempreni, Cempreni hoódde, añára ki saidde, Oksolaik añárar giya táa foribó en hoódde. Oksolaik añárar de asé, añárar elaka hísafe añárar pawar táa foribó. Hítarar pawar olla bóli tará ki goijjé? Céñ ke céñ ókkole, keiya muiŋ ókkole de asé tarár especial dhuáñ banaiyé. Tarár especial dhuáñ banaiyé de dhuáñ híine untí dhuáñ bisat asé. Manúic hodún ikká mosong hái giyé de híinoré hókumote zodi aró betala goillé, ítara aró betala goríbo untí. Abá maribó de étalla bóliyoré, ítararé izzot gorí, ítararé dobon goríbolla kucíc gorédde. Mogor hókumote marat asé, ítara yó marat asé. E manúic ínoré, aijja taráttu dhuwá asé buliyóre, taráttu uggúa lana kaiya fui asé buliyóre, tará ki gorédde, hókumote soile fate, ze duggún zeto dóilla asé, ín bekkún dilo de. Kiyólla lana kaiya fui uggúa asé hoódde, hoda ate duijja parti uggúa asé taráttu. Yián point dhoóñr. Añár hotá tuáñra seriously noloiba. Kiyá seriously noloiba de, aññí ene alal háwa hoóidde, alal háwa mani, añáttu hodún aiyé de hotá gor goijjá, hotá ziín asé ín hoóidde. Tuáñrattu zuita háille loiba, zuita no háille delete goró. Enka hoiyó, enka hoiyó, meherbani gorí onoráttu maf sai, hotá hín. Ar zonoré mayus gorí faida no óibo. Hár uggúa báiye. Ar share goríba, Facebook or mazé follow goró. Ar uggúa báiye fouk, gom lade uggúa báiye fouk, tuáñra share goró, Facebook ot follow goró, ar page ókkol asé, page ókkoloré follow goillé tuáñra de asé faida foódde óile, zeba báiye faida faiba, kiyal gorí ere de asé share gorí diba. Faida faile, no faile, yíot, ziyán share yíot rakó, yíane behétor. Tóile taráttu uggúa lana kaiya fui asé buliyóre, aziya taráre soile fate zeto dóilla asé, eto dóilla beggún dilo. Hone? Doctor Win Myint e ze niki Penleniya Chatare Wenji zaga mozin zaiyóre foro goi dite. Añárattu kiyá? Ebar aiyó nizor point ot mazé añáráre ki dilo? Foila cúrut Arkanot mazé 2016 17 mazé dui dofa lamiyóre. Íte aiyóre hoiló de, hóde gór furi zagói de yián zaga hókumotor ói zagói. Penleniya Chatare Wenji hoiló de. Ín ítar record asé. Hóde manúic zibá góttu loriyóre Arkan zaga zagói, zaga yián hókumotor ói zagói. Elan dilo de. Tóile ítarare héngori don moksód ki? Bonduk edde dhuwá. Ítarare héngori donor moksód. Ar hítaralloi héngori milibólla kucíc gorón. Háliya forur mitinot mazé yó, Mumpinir mazé de asé mitinot de eçé, hóde MCN lame thu goríbolla. MCN or mazé de asé ekkán, bideci, baáror hátiyar dóijja parti, bonduk dóijja parti ziín asé, iínoré de asé, ek platformot aníyoré de asé, ítaralloi uggúa cacók gorí, hítaralloi uggúa ettefakor sáñte tuáñralloi añáralloi keéngorí soliyúm de, en hoiyóre uggúa ettefak goríbolla buliyóre, barbar habos mazé sain goitté hoódde añáralloi tuáñralloi uggúa cacók ók, en hoódde. Kiyé goijjé eçé, kiyé no goré, ettefak no bone de, étalla ari. Tóile en hoódde hókumote kiyólla? Rittir bútore aníbolla. Tarálloi biddi óre hókumote táito mon, hókumot asé de yián tarálloi de asé giyaiyo goittó mon, añára así en hoiyóre itaráiyo dahá, utaráiyo dahá dua. Baade barbar ki hoódde tuáñra óre cacók goró, noóile añára tuáñrare mariyum, uitará hoódde tuáñra iín mano, añárar aiccá ókkol, añára noóile cacókot no zaiyum, tuáñrare mariyum. Bol duni partir. Nuksan hár óibo, mazé hodún pablikor nuksan óibo. Mogor hókumote yó dóra, itaráiyo dóra. Ekzonore ekzone kiyá, itaráiyo mari fare, utaráiyo mari fare de, étalla ekzonore ekzone dóra. Añáre kiyá no dóra? Ítara de aijja háliya furuna nele de parti. Iín cíkke de hátti. Iín cíkke de hátti. Alik Cenjo Yinlak en hoódde, Bormar mazé foila cúrot. Foila cúrot mazé Alik Cenjo ziyán hoór, Alik Cenjo mazé de asé Yinlak en. Manúic selendar goijjé de Alik Cenjo Yinlak en buli hoiyóre Bormar mazé likká asé. Eé? Manúic híine Alik Cenjo Yinlak er gán aññí ar bar mazé point buzáiyum. Manúic híine kiyólla toleng goijjé de, kiyólla mani Alik Cenjo Yinlak en hoódde yián, selendar goijjé de yián mazé ítarare fusá, tuáñra kiyólla bonduk dóijje de en hoilé bekkúne nizam mari. Manúic híine hás, aijjó inor manúic bout fouji ókkol táile táit fare, ítara nizam mari kiyólla bonduk dóijje en hoiyóre. Ére sáit goittó zibá boumo accíl, boucók zibá sáit goittó accíl. Aññí yíanoré part banaiyóre ekkán diyum, Alik Cenjo Yinlak enor. Tóile híbaye hoódde, tuáñra ene noóile hoó na, hoó na, añáráre Rohingya diya foribó, Rohingya, aiccá ókkol hoó, tuáñra selendar goijjó de, tuáñra aiccá ókkol na neil neil óile selendar goijjón de, tó aiccá ókkol inde asé lekíyore, ére bohut mazé leká asé, Rohingya, Alik Cenjo Yinlak en. Foila selendar, foila sual Rohingyar. Alik Cenjo Yinlak en buli hoódde zaga yíanot. Alik Cenjo mazé. Toi en hoilé híyanor part fore buzáiyum. Yá yó añárar hókumote dórail, hókumote Rohingyare sulat dórail. Aijja no dóranor mani, añárattu de asé dhuáño nai, théngo nai, hoódde mato nai, en hoi faredde no dóradde. Toi behétor dóraibó de ze cómoi uggúa aibó, dóraibó de cómoi uggúa aibó de híbar mazé de asé añára e sulat añára de asé ehón zettór mazé añárattu duniyai olar levelot mazé añára foóñici goi, legal ekkán añára positive ot zaito saidde, ere negative rule ot no zaiyóre positive ot zaiyóre de asé añára ekkán kissú goríyum en hoidde héinla ekkán zagat mazé. Toi zettót añára beggún guñça zattiya zettót buzabuzir mazé positive ot zair, añára negative ot no zaiyóre, tóile añárattu rule ibare de asé kuaccá goríyóre ana forer ehón. Rule ibare kuaccá gorí ana forer de ere Donald Trump e ki hoiyé yián fúniso. Donald Trump e hoódde Bangladecor hókumotore Amerikar sorkar ziba asé íbaye point bútore táibo, hoiyúm in fore. Tóile hoódde Bormare ziyán gorá fore, yián añára de asé specialist goríyum añár hókumotor torfótti. En hoiyé de direct Trump e. Mari fare, maribó, Suriyat zaiyóre special maijjé goi fare. Añára special goríyum en hoiyé. Yá ekkán. Elan yián de asé, DTV ttú elan goijjé. Thaim lamba ói zaile betal óibo. Tóile OIC zibá Islamic Congress asé, Islamic Congress Corporation zibá asé, ibáttu de asé, saf saf gorí bekkúne elan goijjé de, yiánoré ekkán bicí dhoóñr hádof banaiyóre de asé, añáráttu mumikká loizon sá, Kenedar hókumote, aró oinno oinno hókumot ziín asé, iín fottí zone de asé, fottí zonor zubanottí bicí issá maincór zubanottí de asé, Rohingya bicí de asé, Rohingyar hamoré popular gorí mumikká gorí zaibou de héndilla niyotot bicí, iínoré de asé mumikká ciña gorí, incáallah. Aziya bana ekkán point hoité thaim furai giyé. Théngor tolor dheñ bicí salak óile ki óit fare, híba dheñre totobor goille ki óit fare, incáallah foror stepot mukor TV ttú buzaiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora de asé hóbor page hámaka, Facebookor page e bare de asé, age baro. Mumikká incáallah.